tangiang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhuna barita naul daga bihatan debata dihita imana tarsura di Yohanes bidusia ayat 75 satu ayat 40 sadar. Alus ni Yesus. Dibigi Yesus ma naung dipabalina sida ibana jadi ninna mamado ibana dung jupangsa. Na porsea doho di anak ni jolmain dungi ninna halakima mangalusi. Ai ise dui Tuhan asa huha porseai ibana. Jadi didok Yesus matu ibana nani idam nama katai dotho ima ibana. Gabi didok ma na porse doahu ali Tuhan. Laos disoba ma ibana. Dungi didok Yesus ma mabuan do ubahen naro ahu tu portibion. Asamar nida karena somar nidahian jala asa gabi mapitung akan amar nida. Jadi dibigina deba sian akapari senarap dot ibana mai. Jadi didok matu ibana datung dohot hami mapitung. Jadi dok Yesus matu nasida au nama pitu kamu gabi somar dosamu. Ala di do kamu do namar nida do hami gabi hot ma dosa muna ido sahana. Songon topik ni turpu tahun las niroha diaka naung jupangan Yesus. Dia maka donga saha porsyaun adong masada barita namar donga puda. Di sada keluarga ima ruas ni huria pajuppa ma padita dohot ruas sada ama di gereja topet laho marminggu dungi ditopot padita ma kebetulan ala perjulu ro amatai di pitu ni gereja. Ido amat tapat ditai hora samang selamat hari Minggu mang. Dungi dido amat taima horas amang pad ditanami selamat hari Minggu. Laos duduti amat tapat ditaima. Di dia hala inang amang. Buasa dang doho mar Minggu. Dungi dido amat taima. Oh amang getiak kami mang pad ditanami. Yenata majaga dana doho majabu jabu amang padita ninna mamangalusi. Oh ninna matapat dita ma masuk ma par minggu ni rupani. Di minggu barikuna tong masongan ni matapat dita lau majalo ka par minggu di jolo ni pitui. Dungi Roma musi sada inatani amat tanak kaya ngani Roma pandite hora sinang selama hari Minggu nin dungi Roma inatai mado hora samang pandita nami selama hari Minggu laos duduti amat pandite ma di dia hala amang buasa nang do mar Minggu amang nin dia lusi inatai ma ibadamang pandita ketiak kami do amatta menjaga dana do jabu amang pandita ninna songon nama dum dunian amatta pandita yang oh begitu ya inangnya ninna marupani. Alai di minggu berikutnya lama adong masa ada pesta undangan di ruas di Huria. Pajuppa ma di pestaon amatta pandita dohot keluarga ni ruas nakaing na jupai. Dungi dio mata padita ma ora sama ninna
Ba ora sinang. Ora samang nin namar pane. Roma amat tapan di tay diuduti mamuse pagkaton nay. Dahil horak kamu damang daung. Amang do inang. Inna do semangat. Do sudia kada dana nawali do robongan do hami. Amang rotu pistaun inna amat tay mangalusi. Dungilas juduti amat tapan di tay mamuse. Isi debe kau menjaga-jaga mang nin. Roma matay do tanpa ragu-ragu saya hira na semangat mana mangalusi. Si belek kido amang pandita menjaga jabuta. Ninna marpani. Oh ninna urut marhatame mamata pandita padok happy gian. Molo tu gereja getian ate. Amat tayo inatay alay molo tu pesta suri rombongan di bodoh anak nai. Boy do rombongan tu pesta. Dungi tarsonggo mamatay dibigi mabah. Songon na maila mamatay mabigi uhut. Songon na tarhanok mabigi suaranya matapan diting. Amatapan ditaipe. Dan sadar. Hatame nai dibigi amatay. Dungi maila ma amatay mamuka sadari gabe. Merjaji mamatay ikon rap nasida tu gereja. Dihamok kadong sa porsiyaon. Di Johannes bidusiyaon ima nataida ditaringo tu porsiyaon. Doho panadaon ni sahalak nama pitung. Alehalak nama pitungon ima rupani. Natumasa takas na pitung ibana mamukka siyan. Hatu tubuna jalanunga liling ibana mapitung alani diakka jol manaro tusido akka sisianipe nang akka halak parise natoro pipe pola do disukku taringo tu nama pitungi dusa ni sido ubay nama pitungi bana dosa ni amana do dosa ni pungna do marang dosana alay didok tu kata Yesus Kristus do sa sitong na dang dosa ni opunga dang dosa ni amana dang dosa na alay sada sakap ni dibatadwi asa dohonon na ima na markite asa patar huwaso ni dibata. Dia makadong sa porsyaon lasido na taida di so di pamalom Tuhan Yesus na mapitung. Molo taida sa sitonga na mapitung itong masangerido. Aladang adong status na jala hira sa dahila bulod do'y pola do ibana di pausirusir. Rupani nang dibagas joro nang songoni nang diyaka ulaw si hatoropon. Ala diangga di songon kutukan. Alay ditiki pajuppa, ditiki ro ima nama pitung doho Jesus dibereng Jesus to hapor siyaw ni nama pitungi. Di kesempatan itu taida ima sada suku-suku ni Tuhan Yesus tu nama pitungi. Porsia doho di anak ni jolmai, ido na taida diturputo. Dungi dialus ni nama pitungi. Ai isi do Tuhan ni asa huha porsia ibana. Jadi do Jesus matu ibana nani idami nama katai do hotho ima ibana. Reaksi ni nama pitungi taida ahama. Gabi di do ma na porsia doau ali Tuhan laos di soba ma ibana. Sada nanang idota ima parsitutuon ni nama pitungi porsea do ibana. Sada nanang berengota sa tutikyo ha porseaon maben ibana gabe malu. Ha porseao maben ibana marutung. Ha porseao maben ibana ima manada Mesias. Ha porseao do patol hason
ibana ima taringot tu hinabal gani asini rohani debata. Hidup na molo taida songon tema ni turpu tahun las ni roha diaka naung jupanga Jesus. Ahado las ni roha ni halak naung jupanga di Jesus. Ido nanap idot taison. Tabereng ma las ni roha ni halak naung jupang doho Jesus songon nama pitungi di perjumpaan, di kesempatan, di haporsiam imana kengani naung jupang Jesus na perjulu aha berengota halak naung pajupang doho Jesus ima manada Tuhan adalah terang tiur hidup enak ini didok tiur ma bolang ma malum ma dipatiur dicelikkan dibuka ma imana kaningani mata ni ibana dibuka mata ni haporsionna dibuka mata rohanina na endo hononna ima na parjulu las ni roha na jupanga Jesus ima dipatiur ngolunan. Hidup benar di Yohanes 8 ayat 12. Di Yohanes 8 ayat 12 hujaha homma dihitam dungi diulahi Jesus ma musema jamitai nasida din nama aku do panodang di portibiom naso tupa mardalan dina hulum nama yutonau di ibana do tahe panodang hanguluan. Sada muse tugas tadi di Tuhan Yesus hamudo panodang di portibiom. Nasa nang majalo Jesus na keng idok iba nama manodangi di sodangi naso tupa bemardalan dina hulum akan si hutu Jesus malas nirohana perjulu nang jupang doho Jesus. Ketika kita sudah berjumpa dengan Yesus kita adalah menjadi imana kengani tiurma taida terang Kristus. Tuhan itu adalah terang dunia dipat tolhas dipatiurma nguluta dang mardalan dina hulum be halak naporsea di Tuhan. Napa dua kun idauta muselas nero kani akan ang jupanga Jesus ima diame Tuhan Yesus do na paling berdaulat di ngoluni jolmai. Jesus do na mengatur honte idama di ayat 30 sieng. Di ayat 30 sieng dungi do Jesus ma mabuan uhum do ubay naro auto portibion asa marnida akan aso marnidehian jala asa gabi mapitung akan marni na marnida. Yesus melakukan iman kaningani di bagas 30 tahun debatado na berdaulat. Dangan dong bui jolma molo pesongo suku-suku ni Paris do siboto surati do halak Paris dosa ni punga dosa ni mana dosa ni daung alani berhentilah menghakimi anggo halak Paris na neng menghakimi dong anggo siboto surati neng menghakimi taringo molo mapitung sada jolma molo dang marnida dianggap doi ima alani dosa ni puna alani dosa ni amana sehingga mereka menghakimi alani unang songo Paris hita molo tidak dong atta na pugus tidak dong atta adong na cacat tidak adong dong atta na somar dia adong tidak pala menderita pala ngirima rupani olo do tertumu siat kita ropa nguhumion adok ma alan dosa ni amana dosa ni puna dosa ni akka nenek moyangna alanggo di bagas satu pukul diorai do hita berhentilah menghakimi diorai do ta sotung songo Parisi hita manguhumi dang alani oni alai asa patar baga-baga di bata odu alus di Yesus Tuhan Yesus yang paling berdaulat di ngolu di jolme di ngolu ni atino paneng alani moda dompe akan amasa na tidak berhentilah menghakimi unang be say tortaponis unang gabi hita hira dokter hape sona dokter unang gabi hita hira hakim hape nang hakim jangan
Apa dauma? Itu semuanya Allah kemuliaan Tuhan. Namangi muse las niroha di akan ang jupanga Yesus ima. Tuhan Yesus mereformasi hidup manusia. Odong sinobalgan. Tuhan Yesus mereformasi. Ngoluni halak na mapitung nakaningani. Direformasi. Anggo nakaningani nung ngatong apalapay. Bisa sitong na ngoluni na mapitungi. Alay tidak do reaksi ahado di do Tuhan Yesus. La homa suap tu danau Siloa. Jadi lama mana marsuap gabe marnida ma ibana mulak. Jala didok ma muset ibana. Nung ngabe malum jala dungi didok ma halakin ido pauli gabbo dida polhoma tu mataku. Jadi disuruh marsuap tu danau Siloa. Dungi lau au marsuap jadi marnida. Donginin na sida matibana di dia do ibana jadi didok ma dakku boto gabi dito gyud na sida mahala na mapitungian tuaka parise ala di sugo ni rohana sida alay nang idaw tadi makadonga sa hapor siyam Tuhan Yesus mereformasi ngolu ni colmay imalas ni rohata Yesus mereformasi hidup manusia sian ngolu na statis sian ngolu na so mampu marnida be gabi bui marnida yang tidak ada menjadi ada alay direformasi do ngoluta tu hasitongan ni dibata ido las nirohatta di bagasa tikyon Tuhan melakukan reformasi menata ulang natinoppa ni dibata di portibion alali di minggu letareon marlas niroha mahamu, imalas nirohata. Bagaimana hidup sukacita kita marlas niroha kita ala nunga roh Yesus mabuan haluam. Di kesempatan di panadata inakeng disukutu kita isedo Yesus kita isedo debatari kita. Atong kaalusi ma songon alus ni nama pitungima asa dipatiur mata ni hapor syota. Unang maholan sian pisik kita sehat alay partodiot tamarsay. Alay naing masehat ng rohata, sehat ng partodiota, sehat ng pamatangta, sudi sehat ng nguluta, sehat rumah tangga, sehat ekonomi, sehat ianakon, sehat parrohaon, sehat disudi parsauran. Ido na direformasi ni Yesus. Yesus datang mereformasi, menyembuhkan, menerangi, berdaulat. Di patorang do subinakanya di sodangi do alani halak namanya Yesus di bagasang nguluna di sodangi di mana di patiur do lakana jala halak nama ngulu di bagasa Yesus nakangani ima direformasi do nguluna di pamalum disembuhkan ditransformasi dirubah songon halak nama pitu nakangani dirubah gabi bui marnida harajau ni debata. Amin. Maulia tema diho ali Tuhan di batam. Dinaun di pakulingaw kami Tuhan marhiti hatam nabadiyay. Amin.